Dzisiaj moim Państwa gościem jest pani Sylwia Laskowska-Bobula, radna Sejmiku Województwa Pomorskiego i wiceburmistrz Żukowa. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Dostała się pani do Sejmiku Województwa Pomorskiego jako chyba pierwsza radna w historii z gminy Żukowo, ale moje pytanie brzmi, skąd w ogóle pomysł na start w wyborach do Sejmiku? Pomysł zrodził się tak naprawdę wśród moich przyjaciół, którzy zauważyli dużą aktywność też wśród mieszkańców, którzy przewijali się przez ten okres kadencji, przez mój gabinet, czy też osoby w sołectwach, z którymi współpracowałam, że widzą potencjał, widzą chęć do działania. Nigdy nie było takiej osoby, która bezpośrednio wspierałaby nasz region dynamicznie rozwijający się w Sejmiku. No i tak pomysł, żeby spróbować. I się udało. Wynik chyba satysfakcjonujący. Wynik bardzo satysfakcjonujący, ogromne zadowolenie, ogromna satysfakcja, też zaskoczenie. Dla mnie zaskoczenie, jak duże zaufanie tak naprawdę wyborców udało się pozyskać. Ten wybór mieszkańców i pierwsza radna z gminy Żukowo to chyba oznacza dobry czas dla gminy Żukowo, mając swój głos w Sejmiku. Mam taką nadzieję, do tego będę dążyć, żeby ten czas poświęcić jeszcze bardziej dla mieszkańców i dla rozwoju naszego regionu, ale nie tylko Żukowa, dla rozwoju tak naprawdę powiatu kartuskiego, kościerskiego i też Kociewia. Nie możemy tutaj zapominać o naszych kochanych Kociewiakach. Jest pytanie, które muszę zadać, podejrzewam, że pani się spodziewa, bo były pewne perturbacje przed pierwszą sesją i pytam wprost, czy dostała pani jakąś propozycję od pana Dariusza Męczykowskiego do zmiany frakcji? Nie dostałam propozycji, pan Dariusz nie mógł złożyć takiej propozycji, tak? Kampania, która została nakręcona przez media, trudno mi tutaj oceniać tak, działania dziennikarzy, oni rządzą się swoimi prawami. Ja natomiast jestem tu po to i po to dostałam się w Sejmiku, żeby dbać o interesy swoich mieszkańców i swoich wyborców. Ostatecznie ta pierwsza sesja Sejmiku pokazała, że będzie raczej kontynuacja poprzedniej kadencji. Mamy marszałka Mieczysława Sturka, Ryszard Świlicki wicemarszałkiem, więc chyba będzie kontynuacja tego, co się działo w ostatniej kadencji. Myślę, że tak. Myślę, że tak. Siadamy dopiero do rozmów nad budżetem województwa. Będzie to bardzo ciekawa, myślę, kadencja nasza, dlatego że siądziemy do przygotowywania nowych programów strategii rozwoju województwa, więc ogromne wyzwania przed nami. I chciałem też zapytać o to, bo pełni pani również funkcję wiceburmistrza Żukowa i te dwie funkcje, to nie będzie duże obciążenie? Czy duże obciążenie? Jestem osobą naprawdę bardzo aktywną i bardzo znaczącą część swojego czasu poświęcam na działania i związane z pracą, ale też i działania społeczne. Jestem przyzwyczajona do dynamizmu, do robienia paru rzeczy naraz. Teraz chcę się skupić jeszcze bardziej na tych działaniach, które mogę realizować, będąc radną Sejmiku. No i mówiąc właśnie o wielu działaniach, wielu inicjatywach, to warto wspomnieć o jednej z chyba największych inwestycji w ostatnich czasach w gminie Żukowo, czyli o rewitalizacji Starego Centrum Żukowa, bo ostatnio pisaliśmy, że Spichlerz już na finiszu prace. Co zostało zrealizowane, co przed nami, jeśli chodzi o całą inwestycję? Cały projekt rewitalizacji i odtworzenia tak naprawdę historycznego centrum Żukowa, który zrodził się na początku mojej kadencji. Etap, który mamy zakończony, który też zresztą Pan mógł oglądać, to jest rewitalizacja parku. Etap, który jesteśmy już praktycznie na wykończeniu, o tak bym powiedziała, bo faktycznie już trwają prace wykończeniowe w zmodernizowanym budynku Spichlerza z XIX wieku. I została nam jeszcze modernizacja drogi, która bezpośrednio graniczy ze Spichlerzem. Tam już też trwają prace ziemne. Liczymy na to, że w tym roku uda nam się zakończyć, a pogoda tak naprawdę sprzyja nam dla naszych pracowników.
Bo często się mówi o gminie Żukowo, o takiej gminie, która nie ma takiego ścisłego centrum, nie ma takiego centrum miasta, gdzie mieszkańcy naprawdę wiedzą, że dobra, to spotkamy się w centrum. Teraz takie centrum będzie. Dokładnie tak. To jakby głównie mi tutaj przyświecało, że potrzebujemy miejsca, głównego miejsca, z którym po pierwsze mieszkańcy będą mogli utożsamiać się, ale gdzie będą mogli po prostu zwyczajnie spędzić czas, czyli gdzie będą mogli właśnie pójść na spacer z dzieckiem za rękę, czy też na wózeczkach, na rowerkach, spędzić czas korzystając z wielu, naprawdę wielu atrakcji kulturalnych, które w gminie u nas się odbywają. Z braku miejsc one odbywają się w różnych miejscach w naszej gminie, często w szkołach. Teraz powstaje profesjonalny budynek, który umożliwi organizowanie profesjonalnych koncertów, teatrów, czy też wystaw, czy spotkań, tak? Spotkań mieszkańców. Mam nadzieję, że to zmobilizuje też przedsiębiorców do tego, żeby dalej inwestować w ten teren i pojawią się tam restauracje, kawiarnie. Na pewno takie tematy gdzieś tam się przewijają. Nie chcemy na tym zakończyć, chcemy kontynuować te działania, żeby faktycznie te centrum odżyło. Kończymy też prace związane z odbiorem przystani kajakowej, która też w obszarze rewitalizacji powstaje. Z drugiej strony Spichlerza nad rzeką Radunią. To też jest kolejny element, który pozwoli dla mieszkańców w tym miejscu naprawdę w fantastyczny sposób spędzić czas. A mówiliśmy o nowej kadencji Sejmiku, ale też warto wspomnieć o nowej kadencji gminy Żukowo, bo te 5 lat podejrzewam będą kwitowały w inwestycje i w nowe działania. Na pewno tak, na pewno tak. Jesteśmy naprawdę gminą bardzo rozwijającą się. Mamy plany, szerokie plany na wiele lat. Jesteśmy w trakcie części inwestycji, jak chociażby prace związane z dokończeniem rewitalizacji, ale nie tylko. Zaczniemy w przyszłym roku budowę 2 węzłów integracyjnych. Zaczniemy projekt zbioru różnorodności. Mamy parę projektów, które czekają ciągle w procesie oceny. Mamy pomysły na kolejne projekty, jak chociażby strategia elektromobilności i później próba być może przymierzenia się, o tym też myślimy z panem burmistrzem, o stworzeniu własnej komunikacji w gminie. Także pomysłów naprawdę jest dużo, ale teraz dla mnie na ten moment najważniejsze jest zorganizowanie pracy w Sejmiku. Tutaj muszę się pochwalić, tak, że jestem w 2, myślę, najbardziej znaczących komisjach, w Komisji Budżetowej i Komisji Strategii, w której jestem wiceprzewodniczącą tej komisji. I tutaj myślę, że też będzie potrzeba bardzo dużo działań, żeby w te strategie właśnie wpisywały się rozwój naszych powiatów, tak, czyli powiatu kartuskiego, kościerskiego i rejonów Kociewia, tak aby cały tak naprawdę nasz region mógł jeszcze więcej zyskać i jeszcze piękniej się rozwijać. Chciałbym też nawiązać do czasu, który przed nami, bo choinki pewnie nie widać w kadrze, ale jest za nami. Mówi Pani o tym, że jest Pani bardzo zabieganą osobą, dużo działań, dużo energii w głowie. Znajdzie Pani czas, żeby spokojnie ochłonąć i znaleźć czas na święta z rodziną? Mam nadzieję, że tak. Obiecałam to moim synom, że znajdę ten czas, że ten okres świąteczny i między świętami a Nowym Rokiem spędzimy razem, tylko razem. Tego się trzymam. Mamy taką niepisaną umowę, że przynajmniej jeden dzień w tygodniu, jeden wieczór poświęcam tylko dla nich. I zamierzam nadal tego dotrzymywać, bo jednak rodzina i moi synowie są zdecydowanie dla mnie najważniejsi. Ten nadchodzący 2019 rok. Ma Pani jakieś już postanowienie? Oj, nie lubię w sumie postanowień noworocznych. Chyba żadne z postanowień, które, no może nie żadne, ale większość jednak z postanowień gdzieś umyka w trakcie roku. Także czy spisywane na kartce, czy pojawiające się w głowie, one jednak gdzieś tam umykają.
Na pewno takim stałym moim postanowieniem jest aktywność fizyczna, bo oprócz pracy umysłowej, tak i dużego potencjału właśnie związanego z pracą w samorządzie, czy pracą właśnie na rzecz społeczności, co zresztą lubię chyba zdecydowanie najbardziej. Taką pracę właśnie z mieszkańcami bezpośrednio i kiedy możemy zrobić coś wspólnie i też na pewno w tą stronę te moje prace sejmikowe będę kierować, tak? O takie realne tak naprawdę skierowanie tej pracy dla nich, tak? Czyli w bezpieczne drogi, chodniki, przejścia, bezpieczeństwo naszych dzieci. Ale ta aktywność fizyczna, czyli bieganie, rower, to jest coś, na co faktycznie muszę znaleźć czas, bo jest to potrzebne. W takim razie życzę znalezienia tego czasu na to wszystko w nadchodzącym roku. Moim Państwa gościem była pani Sylwia Laskowska-Pobula, radna Sejmiku Województwa Pomorskiego i wiceburmistrz Żukowa. Dziękuję. Dziękuję wszystkim Państwu serdecznie. Korzystając z okazji, życzę już Państwu wesołych, rodzinnych i spokojnych świąt.